Nyob zoo na, hnub no peb tuaj txog ntawm Phu Vias no, es kuv niam tab tom chais puv luj peb noj na, nyob ntawm Phu Vias no na, puv luj teb chaws no mas qab qab zib kua lawm, qab zib tiag tiag li na. Ho tos peb mam mus saib na, saib ob tug hluas nkauj no ua zaub txhwb na. Cov hluas nkauj Hmoob toj siab no mas lawv ua zaub txhwb, lawv mus rho zaub txhwb li no puag nram teb los mas lawv coj los pav no mas lawv coj mus muag ib pob ib phav na, tag kis yog lawv thiaj tau noj qhob poob tim tab laj no na, vas thib ib kav tab laj nyob Phu Vias no na. Tus hluas nkauj no yog nkauj Hmoob Phu Vias na. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob xeem Xyooj os. Koj lub npe hu li cas no? Ntsuab xeem Xyooj yom. Es koj puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau li los? Yog muaj tus neeg nyiam koj thiab txaus siab rau koj no yuav ua cas thiaj ntsib tau koj na? Tuaj ntawm Phu Vias no no ces ntsib los? Muab koj tus npawb xov tooj rau hauv no, yog muaj neeg txaus siab ces lawv hu nrog koj tham yom. Tsis muaj xov tooj los? Yog li ntawd ces tsis tau ntsib koj li os. Tos nws muag lawv zaub txhwb lawv nyiaj mam yuav na. Noj puv luj na, puv luj mas qab qab zib kua lawm na. Ntxim qab tiag tiag, daim hauv qab, daim hauv qab siav dhau nws cia zoo li ntawd lawm. Qab heev na, hluas nkauj noj rau peb saib ho. Hluas nkauj Phu Vias keej keej no, noj txiv qaum li. Noj hluas nkauj Phu Vias noj las. Tsis tau. Noj los Ntsuab, nkauj Ntsuab. Nej daim puv luj rau peb saib hab qab npaum cas. Muab qhov ncauj nplaig tawm tas noj tsis tau los? Nplaig tawm tsawg dos. Tus hluas nkauj no ntxim hlub kawg na, tsis tau muaj tus hlub li. Siab ib me 60 thiab, tus txaus siab ces hu rau kuv tau, sau ntawv rau nram qab no tau na. Quaj tshaj plaws na, nkauj Hmoob toj siab. Tus no thiab, tus no yog laus nkauj na. Tus no yog hluas nkauj, tus no yog laus nkauj na. Tus xom cai tim toj tau kuj laib thiab. Tim toj kuj laib. Tus lav plaub, plaub cuaj plaub cas. Nyob zoo. Tus no yog tus kuv tso nws ob zaj kuv txhiaj ua ntej ntawd na. Nws hu ua Nkauj Ntxhee Yaj. Koj cov zaub txhwb koj, koj rho qhov twg los na? Nram teb los los? Koj ua laib puas ntau? Puas zoo thiab nyob rau hauv daim teb na? Kuv ntsia koj pav koj cov zaub txhwb thiab kuv ntsia koj cov zaub txhwb no mas ntxim li koj mus ua teb av ntxheev suab koj tsis dhuav hlo yom. Rau qhov ntsia koj cov hauv paus zaub txhwb na ces nws kuv cov av dub dub ntxheev suab na. Saib tus hluas nkauj noj mas qab tiag tiag. Txhob khawb taub hau tsis noj peb saib a. Tshem tes mas. Muab koj lub puas tas phais koj lub puas tas thiaj li tsis dub na. Hais Nkauj Ntsuab lub na. Es lub koj kawm, muab phais peb noj kom tag. Cov no, cov pav laiv coj mus ib pob ib txhiab na. Mab lab phaj no, cov no na. Cov no zaub txhwb tsis rau puas li na, cov no zaub txhwb tseem tseem ua hauv teb laiv li cas ces nws loj li cas yuav li ntawd xwb na. Kuv niam rov qab chais dua lub thib ob na, qab qab si kua lawm, nej saib si kua lawm hauv qab no xwb na. Qab tiag tiag li. Si kua lawm xwb na. Ha? Dab laug ua cas mus tim teb no? Tag kis mus haj tsis tab tab kaum sij hawm. Meb cov qab tsis zoo noj ces muab nchuav tom cov taws tod. Muab nchuav ko. Qab qab si kua lawm xwb na. Puv lub puv vias ib txwm mas qab los qab, tej lub qaub kuj qaub qaub puag tom pob ntseg tuaj, tej lub qab zib los kuj qab qab kawg li thiab na. Mam muab tus kav koj noj. Koj tsis noj tus kav. Meb muab kiag qhov koj noj mas koj tseem ua tus kav tiag los. Qab tsis qab, A Npis tsis noj kiag ib kaug sob. Qab heev na. Tais puv lub no las nkauj ntsuab. Qab tag npaum no. Ua yuav qaub, qab kawg. Saib tus hluas nkauj no noj puv lub qab kawg tiag. Zaub ceg ntev, zaub ceg ntev tab sis mas nram no lawv hu ua zaub nkauj fa. Tus hluas nkauj no mas keej pav zaub txhwb tiag. Cov nplooj mos dej tag pav hauv paus.